Saluton, in Minecraft, kai jen fakte la versio 1.12. Do estas novaj aferoj en tiu versio, ekzemple estas tiu mesaĝo, kai mi scias kiel forigi ĝin. Foriru. Do ankaŭ estas tiu receptlibro, kiu bonas, ĉar antaŭ en la ludo ni devas trovi la receptojn por konstrui aferojn, sed nun estas tiu libro kiu rekte diras kiel oni povas construir à faire une. Donc, tio iom bonas. Donc, yes, foriru. Sed la eta problemo de tu gisatigo estas que mi ancora ne gisatigis optifine. Donc, mi esperas que tio ne havus tre grandan efikon. Verŝajne ne estos videbla. Kaj nun, nun mi fakte frigis miajn vestaĵojn. Ne ĉiujn, sed la altvalorajn vestaĵojn, ĉar mi intencas reiri al la finejo, kiun mi montris en la lastaj epizodoj. Do mi faras tion, ĉar mi nun volas viziti danĝeran lokon, kaj se okazas, ke mi mortas, mi ne perdos multe da gravaj aferoj. Mi nur konservis tre bazajn aferojn, kaj tiu finei perlon, char mi besonas uzi gin por iri a la locon, iri a la loco kiu mi volas montri al vi. Estus bone se mi progresado? Wow, tio isas multipli granda, completa, ol antaue. Antaue gi estis malpli linia. Bone, bone. Do bone, tio isas questoi por la homo kiu enua si vitias kion fari. Il iras detru arbon, sed ne volas detrui arbon. Fakte ne estas arbo ĉi tie, do tio estos iom malfacila. Kiel mi forigas tiun fekaĵon? Stir klavoj. Inversigi muson, ne. Malkonekti. Kaj se mi reiras, kio? Kio okazos? Ah, mi estas libera. Do bone, mi nun devas iri al... Yes, do mi iras al la portaleto. En la antaŭ lasta epizodo kiun mi faris, mi montris al vi ke mi trovis strangan blokon tra kiu oni povas vidi galaksion. Kaj fakte, la tio kion oni devas fari estas uzi perlon, ĵeti ĝin en tiu aferon kaj tio ŝanĝos mian pozicion. Kaj tio metos min en malĉefa insulo. Do nun mi estas je la ĉefa insulo. La ĉefa insulo estas tiu. Normale ĉi tie troviĝas drako. Kaj kiam drako estas mortigita, estas tiu bloko kiu aperas kaj oni povas uzi ĝin por iri al malĉefa insulo. Do bedaŭrinde, kiel vi povas vidi, mi estas tre nuda, do se iu atakas min, mi verŝajne rapide mortos. Tamen mi esperas, ke tio ne okazos, kaj ke mi povos montri al vi sufiĉe da aferoj. Do bone, mi estas ĉi tie, tio estas la bloko, kaj mi uzas la dekstran butonon por ĵeti la perlon. Kaj nun mi sukcesis, mi havas... Mi estas nun je malsimila loko, mi ne scias de kie mi venas, sed nun mi estas ĉi tie, mi aperis ĉi tie. Fakte estas alia bloko, mi povas uzi ĝin denove por reiri de kie mi venas. Do problemo de tie estas ke estas multege de tiuj finejanoj, kaj se ili decidas ataki min, mi verŝajne tre rapide mortos. Do espereble ili ne faros tion, mi havas kelkajn armilojn, sed mi ne verŝajne ne estas sufiĉe forta kontraŭ ili. Wow, oni povas vidi tra la folioj, tio bonas. Do jes, estas domoj. Domoj kiuj estas blankaj kaj violpurpuraj, violaj, pli violkoloraj ol purpuraj. Do jes, mi estas en la unua domo. Mi ne scias ĉu ĝi estas natura, verŝajne jes. Estas bone, neniu decidis. Oh, fakte ne, ĝi ne ŝajnas natura, ĉar estas aferoj en ĝi. Krevita refrena frukto.
tu te revenas de tiu loco. Ah, pas vim stono. Oh, yes, tu sais, baza ya feroi. Et ça, si t'es l'homme, il ne besoinas tion, bidaurinde, que mai hel gverka limina stupo. Bonne. Nun visitas. Na, wow, et ça, giardeno. Tu y finéan, oi, facte estas bonai civitan, oi. Ka yes, tio, et ça, la fructo. Tac. Refrena, tio, et ça, la nomo de tio fructo, qui, et ça, nur chitie. To, minetias, chu, tio mondo, et ça, la mondo, kien, oni iras, kem, oni mortas. Eble tio estas la infero, eble al tiu loko venas nur la bonaj homoj. Tamen mi pensas ke ne, ĉar tiuj homoj ne estas tre bonaj. Li preskaŭ vidis min. Estas detruita domo, kio okazis al vi? Tio tute ne ŝajnas natura. Iu konstruis ĝin. Do estas aliaj insuloj. Se mi volas iri tien, mi verŝajne bezonos flugilojn. Kaj tie estas afero. Mi ne scias kiel ĝi povis aperi tie. Ĉu iu metis ĝin kaj forgesis repreni ilin? Tio estas melonaj semoj. Mi ne scias kio okazis por ke ili aperu tie. Do, estas tiu domo. Tiu domo estas pli granda. Mi devas trovi min manieron grimpi al ĝi. Tio estas ŝtuparo. Bone. Ahaha, mi estas en la domo. Kai bon chance estas neniu NG. Mi tre ŝatas tiun violkoloran blokon. Violkolora estas unu el la du koloroj kiujn mi plej ŝatas kun la verda. Bone, kaj ankaŭ estas tiu alia bloko. Ĝi ne estas tute sama. Tio pensigas min fakte pri tiu mar templo, oceana monumento kiun mi vidis iam. Do mi simple grimpas kaj kiam mi estos jes tie, mi povos bone vidi. Do de tie mi povas tre bone vidi la insulon. Jes, ĝi estas insulo kaj se oni falas oni mortas. Tio estas tre artefarita. Mi ŝatus viziti ĝin. Tie troviĝas la finejanoj kaj vi povas vidi ke eble tie estas enirejo de la vilaĝo kaj tie estas alia enirejo. Fakte estas pluraj insuloj kaj iu konstruis tiujn pontojn. Do, mi povas viziti tiun lokon, kaj poste tiun lokon. Kaj ankaŭ estas tiu turo, mi ne scias ĉu ĝi estas vizitinda tamen. Fek, jes, bone. Do, mi estas tre mortigebla, mi estas mortebla, sed tio ne gravas, ĉar se mi mortas, mi povas rapide reiri tien, se mi trovas alian finaj perlon. Bone. Do, fek. Ne, mi ne iros tien. Se vi volas viziti tiun lokon, vi povas fari tion vi mem. Mi preferas uzi la sekuran vojon. Do, bone. Mi ne scias al kiu distanco tiuj nigruloj povas. Nigruloj signifas ulo kiu estas nigra, ĝi ne estas rasisma vorto. De kiu distanco ili povas vidi? Jo, do, tiu domo ne estas detruita. Ĝi ŝajnas iam detruita. Tamen tio kio bonas estas ke ne estas homoj kiu loĝas en ili, do mi ne riskas subite esti atakita de iu. Ne, la domo tute similas. Mi do eble se mi iras al tiu turo, mi povos vidi pli da aferoj. Fakte, se vi pensas ke estas io kiun mi devas nepre viziti en la finejo, faru komenton, ĉar mi ne povas vere tie kaj mi ne multe esploris tiun lokon. Mi fakte esploras ĝin samtempe kiel mi filmas. Tiel mi havas pli aŭtentan reagon kaj mi ĉiukaze ne volas viziti tiun lokon, ĉar ĝi estas ege danĝera. Do mi grimpas, tio kio bonas estas ke de tie mi povos vidi multege da aferoj, do tio permesos al mi rapide scii ĉu estas io kion mi volas rapide montri. La bedaŭrinda afero estas ke mi ne havas la flugilojn. Se mi havus ilin, mi povus de tie iri ien ajn, mi supozas.
Tamen tio ne gravas, mi vi sufiĉe bone vidos la regionon, kaj per tiu cio vi povos rekte iri al esperamondo.net kaj viziti ilin. Ĉar jes, ĉiam pli bonas kiam oni... Wow, estas io. Yes, estas io. Ĉiam estas pli bone kiam oni rekte vizitas. Ĉar video estas bona se oni ne havas tempon. Tamen se oni volas vere vivi, travivi la ludon kaj fari ĉion kion oni volas fari, pli bonas viziti per siaj propraj piedoj. Do mi devas iomete atendi ke la mapo ŝarĝiĝas. Tio estis de kie mi venas, kaj tie estas tiu... Yes, tio verŝajne estas boato. Boato, kaj tio ŝajnas esti kiel la homo kiu loĝas en Brazilo, en iu granda urbo de Brazilo. Oh, mi ne scias kiu faris tion, sed verŝajne lia celo estis fari la plej altan ŝtuparon eble, sed tio ne ŝajnas al mi tre utila, krom por flugi kompreneble. Do jes, estas tiu boato. Mi povas provisiti ĝin. Tiu povas esti tre danĝera, sed se mi falas, mi pensas ke mi havu sufiĉe da tempo por uzi la komandon hejmo. Ankaŭ se oni falas, do mi iomete faris demandojn, se oni falas en la finejo, se oni estas tro malalta, oni perdas du vivojn ĉiu sekunde, sed tio bonas, ĉar si oni havas sufiĉa tempo, oni povas uzi la komandon kaj foriri. Wow, fek! Fek, mi timas ke estas freneza finejano ĉi tie. Mi timas ke li fakte provas ataki min. Mi timas ke li vidis min. Ĉu li atakos min? Ah, fek al ili. Li pensas ke li volas ataki min. Li volas grimpi. Tamen mi havas pafarkon. Do mi povas mortigi lin antaŭ ol estos risko. Fek! Mi ne povas mortigi lin. Li... Fek! Mi estas blokita! Kaj estas tiu stulta bruo. Kaj eĉ estas tiu finejano sur la ponto kiu ni volas uzi. Estas pli kaj pli. Fek, ili volas ataki min, fakte. Mi aŭdas tiun timigan bruon. Ĉu mi provu? Fek! Ne! Bone. Fek al vi, falu! Ove. Ne aperu. Bone, jane gi mortis. Gi verchne mortis. Ove. Ne. Mi besonas ripozi. Vi verchne comprenas ke... Oh, fek, gi estas alta. Mi devas trovi loko, voyon. Do, mi pensas ke mi ĉesigos la videon ĉi tie, antaŭ ol mi mortas. Dankon pro via spektado, kaj... Mi vidos... Tion, kio okazos en la posta epizodo. Ĝis.